G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ tuˬ na yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve baˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ, tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh shu bon g'a chehˇ laˇ? Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu bon g'a chehˇ ve taˇ k'oˆ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu hkui hteˆ poˬ ve, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon yaꞈ kuiˬ hpehꞈ leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la puiˉ ve le. Maˇ pa taw chi hk'e tawˆ la ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ shaˍ tiꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ lawn teh leh dawˇ nyi gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te k'o, miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te k'o, hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ maˇ hpehꞈ hk'e le k'ai le. Miˬguiˬ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ maˇ hpehꞈ hk'e le k'ai. Miˬguiˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 25 htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la tuˬ, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tcuh chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, yawˇ maˇ te, yawˇ tawˇ yaw maˇ puiˉ, yawˇ tawˇ yaw maˇ cheuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ viˉ paˍ Aˍronˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ piˇ-a leh yawˇ geh teˇ geh tawˇ yaw tcuh teˇ geh kanˉ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Faˍrawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo anˇ tuˬ awˬ hiˆ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui g'aˇ law k'o hk'e leh, nawˬ hui dawˇ-a ve hk'e G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca pui loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Faˍrawˇ chi a hkaw aˬ piˇ ve k'oˆ ma. Moˉseˍ htaꞈ le, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ awˬ lawn k'o, Moˉseˍ leh Aˍronˍ chi jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ pa taw le, jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ ve hk'e le ca pui loˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le, jawˇmawˇ Faˍrawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui oˉ k'oˍ ca pui ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh, chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te choˬ kaꞈ ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh oˇ ve kuiˬ taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ ceˬ leh k'oˆ gaˇ ve naˉ, aˬ muˍ k'awꞈ k'awꞈ la k'o kanˉ te maˇ taˇ la. Lehˬ kanˉ cawˬ ve kanˉ kiˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chi pa taw nawˬ hui k'ai gaˇ ve hk'e le ca oˉ k'oˍ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te. Yaꞈ hk'aˇ chi feu feu taˇ k'ai mehˍ le, chaw mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh te tehꞈ, jawˇmawˇ Faˍrawˇ chi Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍronˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ peuˇ, yawˬ ehˉ g'a tiˇ pehˍ ve, nuˇ g'a dawˆ pehˍ ve, g'a tuˉ taˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh chi hk'e le ve to nuˇ to shaˆ haꞈ jaˇ ve awˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te law k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw ngaˬ hui haˉ pui maˇ baˬ laˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ngaˬ hui maˇ fawˉ mehˍ laˇ maˇ yaꞈ laˇ laˇ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ g'a k'ai ve tehꞈ, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a lo lo lo, nawˬ ve kaˇ laˆ le, Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e te k'oˆ mawˬ k'o, nawˬ ve kaˇ laˆ, nawˬ ve เล่ห์เหลี่ยม, nawˬ ve kaˇ laˆ, nawˬ ve taˇ lehˆ ngaˬ shiˍ dawˇ ve laˇ. Nawˬ hpaw-e gaˇ ve vaˬ, nawˬ awˬ ceˬ maˇ te gaˇ ve vaˬ. A yo yo yo, chi hk'e ceh ceh a hkaw aˬ piˇ leh chi hk'e te gaˬ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ, maˇ k'ai hk'e ceh yoˬ. Hk'e laˬ ve le, maˇ te gaˬ hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh chi k'awꞈ cawˬ kaˬ lo laˬ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ ve le, taˇ k'ai loˬ hk'e k'o, maˇ heˆ leh nawˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ceh te le, awˬ kaˬ nu taˇ k'ai tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh a, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ, ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ ti, ngaˬ hui te chehˇ kuiˬ awˬ kaˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te yuˬ tiˍ la ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te yuˬ jehˇ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te yuˬ jehˇ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'e nawˬ bon lawˬ ve awˬ hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca lawˬ-e gaˇ ca lawˬ-e, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ heˆ maˇ ngawˬ te chehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ hawˍ te chehˇ ve, shu aꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve, shu aꞈ maˇ daꞈ ve te chehˇ ve, shu aꞈ hk'aiˉ chehˇ ve, shu aꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ tuˬ te chehˇ ve, awˬ moˍ ca chehˇ ve, awˬ moˍ shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw taˇ tawˆ-e. Le nawˬ bon lawˬ gaˇ k'o ca lawˬ-e. Le nawˬ hk'aˇ nawˬ ca lawˬ-e, piˇ bon lawˬ ve teˇ chehˇ piˇ haꞈ ca lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ tawˆ-e. Le ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ ve law. Hk'e awˬ laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, chehˇ-a tcuh gaˇ ve, bon awˬ ca lawˬ-e tcuh gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, nawˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te ca te, chaw ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh te chi hui feu taˇ k'ai. Chi hui feu taˇ k'ai. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve daꞈ kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi hk'e ceh ca te tuˬ mehˆ nawˬ ve a, Liꞈ hpu hiˉ kaꞈ mehˆ nawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ mehˆ le. Yaꞈ piˇ ngaˬ hui geh teˇ geh hk'a chehˇ taꞈ le, ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve law hk'e awˬ laˬ ve le. Maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ cawˇ ve oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ hk'aw, ngaˬ hui maˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui maˇ ve awˬ chawˇ geh awˬ, ngaˬ hui maˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw, maˇ cawˇ cawˇ-e ve awˬ ti, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha maˇ yawˆ yan ve, G'uiˬsha maˇ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ moˍ oˇ hk'e liˇ kuiˬ awˬ hk'aw chehˇ-a ve htaꞈ maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, bon lawˬ-e gaˇ k'o ca lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ tawˆ-e. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw hk'a chehˇ-a. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve a le. Maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw maˇ tawˆ-e tcuh gaˇ ve, bon te ve awˬ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ tawˆ-e. Ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ chehˇ-a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve k'oˆ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui yuˬ laˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh a, nyi ma k'awꞈ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Bon hkawˇ na la kaꞈ bon hkawˇ na ve oˇ ve k'awꞈ te leh bon hkawˇ oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ, bon hkawˇ na la ve kaꞈ bon hkawˇ ve na k'awꞈ hk'e leh oˇ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw ceh teh-a ve le. Yehˬ shiˆ paˍ kaꞈ shiˆ maˇ g'a la ve le, bon hkawˇ hpoˆ-a ve. Nawˬ hui maˇ yuˬ k'oꞈ-e le, bon yehˬ miˉ hk'aw tawˆ yaꞈ laˇ k'o bon hkawˇ na ve a loˬ, bon hkawˇ k'oˆ ve na sha caꞈ, yaꞈ hk'aˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve. Oˇ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve bon hkawˇ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ca ve hk'e le maˇ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca kuˉ ca pawˇ-a ve Htaiˇ shaˍ hpa awˬ hk'aw kaꞈ ca nyi nyi le, mawˬ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ceh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ te chehˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ceh yuˬ tiˍ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ceh nyiˉ tiˍ leh, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw chehˇ leh bon yaˇ te chehˇ ve k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Shu awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve lehˬ, co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a. Choˬ kaˬ lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui oˉ k'oˍ ca peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ taˇ tawˆ-e-a k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ-a taꞈ. Chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ 25 chi awˬ hk'aw, chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui maˇ heˆ maˇ ngawˬ kuiˬ, maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la leh G'uiˬsha geh lo laˬ ve ngaˬ hui te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hk'aw ngaˬ hui tawˆ la maˇ g'a le. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ naˉ g'aꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e k'o hk'e le, leh meuˇ k'o venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca tuˬ keu-a ve, k'awꞈ ca tiˆ keu-a ve hk'e ca hpehꞈ la puiˉ ve. Ka naˉ ehˉ 28 maˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai k'o le. Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 28 maˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ hui bon ca lawˬ-e kaꞈ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ vuiˇ chaweh taˇ k'ai le. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ vuiˇ chaweh taˇ k'ai, vuiˇ jaˇ kuiˬ taˇ k'ai le. Choˬ kaˬ awˬ paˇ awˬ paˇ ceh te, awˬ paˇ awˬ ku ceh te. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le, bon lawˬ kaꞈ lawˬ, yaꞈ hk'aˇ suh caˍ naˍ caˍ maˇ te maˇ hpehꞈ hk'e ceh ceh taˇ cawˇ caˇ te, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le ceh ca te-a. Nawˬ hui leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ G'uiˬsha htaꞈ, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o, te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te-a. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Bon te shiˉ te ve chi awˬ hk'e leh awˬ liˇ cawˬ leh te ve ceh hpehꞈ la ve. Bon yehˬ maˇ k'ai k'o k'ai shu k'oˆ daꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw leh bon yehˬ g'a k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ k'ai ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law jaˇ ve le k'o, maˇ k'awꞈ shiˍ hk'e k'ai k'o peuˬ a ve ceh le k'o, a shaꞈ chi iˉ htaˇ kaꞈ te laˇ leh bon lawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ laˇ leh bon lawˬ laˇ leh bon yaˇ te laˇ ve chaw, yaꞈ nyi mawˇ la leh a shaꞈ maˇ jaˇ awˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Oˇ 10 hk'awꞈ htaˇ poˬ a hk'aˬ hk'e k'o, yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ chi poˬ laˇ ve chi yaꞈ nyi kaꞈ oˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na suhˉ caˍ naˍ caˍ taˇ te eh. Muiˬ caˇ ve ngaˬ hui nyi nyi le. Laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le. Ti mi te paˍ k'oˆ gaˇ ve leh mehˆ mehˍ laˇ, muiˬ caˇ paˍ k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve Laˇ huˍ yaˇ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ kawˇ lawˇ kaꞈ hk'e k'oˆ ve, nawˬ cehˬ hk'awꞈ ti mi te meh caˬ shiˍ hawˇ hpaw g'a le a. Oˇ maˇ g'a maˇ g'a cehˬ hk'awꞈ oˇ sho jaˇ k'oˆ ve, sho jaˇ k'oˆ leh maˇ te hehˉ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha pa k'awꞈ gaˬ la laˇ k'o, poˬ hteˇ ti mi te k'awꞈ tawˆ chehˇ meh le, ngeh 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 k'oˆ le, maˇ te a ve. Awˬ leh meuˇ k'o caꞈ htehˉ paˍ k'awꞈ ca chehˇ meh le, caꞈ htehˉ ti mi htehˉ hk'aˬ teˇ g'aˇ htehˉ laˇ tuˬ le na k'o, maˇ g'a k'oˆ ve awˬ hk'e leh k'awꞈ te ve, na maˇ g'a ve k'oˆ ve. Maˇ g'a k'oˆ k'o chaw maˇ te le. G'a tuˬ haꞈ cawˇ caˇ te ve mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ kaꞈ, hk'aˬ ma pe lo ngaw k'ai kaꞈ, hk'aˬ ma mvuhˇ cha k'aw leh shaˉ leh baiˬ ngaw k'ai kaꞈ, nawˬ g'a tuˬ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ law leh, caˬ shiˍ hawˇ a laˇ k'o awˬ meuꞈ g'a tuˬ, caˬ shiˍ hawˇ a laˇ k'o awˬ shehˉ g'a tuˬ ve nawˬ cawˇ caˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ca guˇ e kuiˬ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ti mi caˬ ti yaˇ, nawˬ ti mi hawˉ miˬ te yaˇ gaˬ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ha lehˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ nawˬ teh leh nawˬ oˇ ve htaꞈ cawˇ caˇ te ve k'oˆ ve aˬ ma pa taw leh le, awˬ shiˍ awˬ nu g'a hawˇ tuˬ ve aꞈ. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ, ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ chehˇ ve g'aˇ ga caˇ paˍ, oˇ ha pa hpfuhˇ maˇ daꞈ le. Chi hk'e tiˉ te k'o maˇ te gaˇ k'oˆ ve, maˇ te gaˇ k'oˆ leh maˇ tawˆ e mawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la k'o mehˆ maˇ mawˬ e kaꞈ caˇ tuˬ g'awˬ gaˇ caˇ k'oˆ leh k'ai-o mehˍ le. Kaˇ te kuiˬ k'ai-o, shu g'aꞈ tawˆ la ve g'aꞈ k'awꞈ kawˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh k'ai ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw le, g'aˇ hpfuhˇ aꞈ dawˇ law ve. Aˉ nyi teˇ shiˉ mehˆ shawˍ k'ai-o le. Oˇ awˬ k'ai ve chi maˇ mvuhˇ miˬ miˬ tcuhˉ hpehꞈ pa taw leh hk'e leh, maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve maˇ jaˇ k'oˆ kaˬ lo le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ k'o, g'aˇ hpfuhˇ awˬ teˇ nyi ve 150 piˇ ceˇ mehˍ laˇ. Hk'e kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ haꞈ yuˬ ve, laˬ gaˇ ve le, kanˉ ca te la gaˇ ve. Hk'e te leh kanˉ ca te la kaꞈ neˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw hk'e le maˇ heˆ ceˇ k'o, neˬ maˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw k'o mawˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Awˬ nyi hpfuhˇ piˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Mawˇ ve k'o la teˇ sha g'uˇ teˇ kaꞈ peuˬ la ve, awˬ nyi hpfuhˇ piˇ ve nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ maˇ peuˬ la ve, hk'e k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo g'aˇ ga caˇ la ve maˇ mvuhˇ miˬ chaw ve teˇ nyi 150 piˇ ve, oˇ chi ve le hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, zuhꞈ tu la mehˆ mawˬ la k'o kanˉ te-oˬ ceˇ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, puiˉ shaw lehꞈ ve hk'e hk'e te baˬ ve ceˇ. Yawˇ haꞈ maˇ k'awꞈ te tcuh laˇ la ve hkiˉ ve 150 ve mehˍ le. Yawˇ haꞈ maˇ k'awꞈ caˍ la ve, yawˇ haꞈ g'aˇ maˇ k'awꞈ ga tcuh laˇ la ve hkiˉ ve pa taw leh, 150 g'a ve kaꞈ zuhꞈ tu la kanˉ k'awꞈ te k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh jaˇ ceˇ, ca la hk'e caˇ htaˇ kaꞈ maˇ jehˇ ngaw ngaw te cawˇ caˇ te ve ceˇ k'o, yawˇ kanˉ maˇ g'a te la ve hkiˉ ve. G'aˇ hpfuhˇ g'a gaˇ ve, awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh le, yawˇ hui awˬ pon g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw chi hk'e ceh g'aˇ hpfuhˇ piˇ a k'oˆ kaꞈ laˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo le ngaˬ hui mawˬ maˇ mvuhˇ miˬ chaw g'aˇ ga caˇ la ve, ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Aˬ ma pa taw chi hk'e te ve le, cawˇ caˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ ca chehˇ la leh Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la ve a. Maˇ suh maˇ teꞈ chi hk'e ceh ca te chehˇ tuˬ ve nyi hk'aˇ suh ve laˇ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. To suh kaꞈ viˇ maˇ suh k'oˆ ve, suh ve awˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ pehnˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le nawˬ dawˆ lo tehꞈ kaꞈ, maˇ puˍ puiˉ kaꞈ, hk'e hk'aw ca k'awꞈ htawˇ a nyi awˬ viˇ htaꞈ laˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve yoˬ k'o, bon te ve k'oˆ k'o hk'a dehꞈ maˇ te mawˬ le. Awˬ liˇ hk'e le ceh te a mawˬ, maˇ k'ai ve k'awꞈ maˇ heˆ k'awꞈ k'awꞈ k'ai a ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca k'oˆ k'awꞈ ca te pehnˇ nyi, teˇ peuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ pon hto ne maˇ kaꞈ hkui hkehˇ awˬ paˇ pfuhˍ ngaw ngaw cawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve ca te kaꞈ ca te nawˬ hui awˬ liˇ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh ceh maˇ te maˇ hpehꞈ suh caˍ naˍ caˍ chi hk'e ceh ceh taˇ te. Te kuiˬ te cawˇ ve hk'e ceh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te haꞈ tehꞈ chi hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun te ve le k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ le. Maˇ te ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ k'o chi awˬ k'awꞈ keu a ve le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, shinˉ nyi k'o bon yehˬ teˇ ha pa ve teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'awꞈ ca k'awꞈ k'ai a ve k'oˆ ve le. Nawˬ bon a lawˬ leh k'oˆ k'o, maˇ lawˬ tehꞈ tehꞈ k'awꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ htaˇ lawˬ ve k'oˆ ma le. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw, awˬ caˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ awˬ bon awˬ ca lawˬ chehˇ ve k'oˆ ma. Chi pa taw leh ngaˬ awˬ bon yaˇ yoˬ k'oˆ ve, bon yaˇ tehꞈ tehꞈ leh k'awꞈ k'oˆ ve k'o, k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Bon yaˇ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ ve shu hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ g'a maˇ hpehˇ te ve, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le heh ngeuˇ meuꞈ kaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ, maˇ daꞈ maˇ hpehˇ, miˬ hkuiˇ vuiˬ keu cawˇ kaꞈ vuiˬ keu leh hk'e te ve. Hk'e law k'o g'aˇ ga ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ, shu g'aꞈ tawˆ la ve kaꞈ kawˆ leh cawˇ caˇ leh peuˇ g'aˇ hpuˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ca G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve loˍ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ caˇ leh, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ dawˇ law ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te cawˇ caˇ tuˬ ve chi loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpu taˇ keu hpu taˇ taˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hpu ehˉ shehˍ ehˉ k'oˆ ve shiˍ maˇ cawˬ cawˬ ve, hpu ehˉ shehˍ ehˉ nawˬ haꞈ piˇ a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ bon naꞈ ve awˬ chi pun ha pun awˬ ha pun k'awꞈ naꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi ma ma piˇ a k'oˆ ve, lawˇ hpaˆ k'awꞈ uiˍ ve cawˬ hehˉ mehˆ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ taˇ ve k'oˆ ve cawˬ hehˉ te taˇ haˍ mehˆ, taˇ haˍ taˇ chawˇ piˇ haˍ piˇ chawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e le ve htaꞈ nyi a laˇ law k'o hk'e mawˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha ca tuˉ taˇ leh oˉ k'oˍ ca pui a. Awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le ca te a taˆ. Awˬ yeꞈ maˇ suh lawꞈ e ca te a le. Awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh ca te a. Teꞈ chehˇ mehˆ a. Chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh maˇ te maˇ hpehꞈ, chi hk'e ceh ceh ve naˉ naˉ ve taˇ cawˇ caˇ te tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te g'awˬ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te jeˬ laˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a chi hk'e te shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ paˇ k'ai chehˇ law k'o lehˬ, teꞈ a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ maˇ lonˉ chi veuˬ k'ai ce. Yaꞈ hk'aˇ suh a ve ngaˇ chaw iˉ kaˆ hk'aˬ lonˉ k'ai k'o chaw k'ai ve. Suh a ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'e te g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, suh a ve Hkriꞈ yaˇ teꞈ a ve maˇ heˆ. Teꞈ a ve Hkriꞈ yaˇ k'o, miˬguiˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ chi awˬ hk'e leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ anˇ tuˬ awˬ heˆ g'a mawˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hkanˍ haˍ jaˇ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'a, hkanˍ maˇ g'a law k'o, jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e leh a, nawˬ hui ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a, Moˉseˍ-oˬ, chi hk'e naˉ naˉ taˇ fawˆ mehˍ laˇ, chi hk'e naˉ naˉ taˇ tcuhˍ yaꞈ laˇ k'oˆ piˇ a. G'uiˬsha, nawˬ hui bon lawˬ gaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te gaˇ k'oˆ law k'o, k'ai, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ awˬ tehˬ taˆ. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi chi hk'e k'oˆ ve k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 10 ca nyi nyi le. Nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui G'uiˬsha chi hk'e ceh cawˇ caˇ te k'oˆ law k'o, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ awˬ chawˬ tehˬ taˆ, miˇ yaˇ taˇ shiˍ k'ai k'o, awˬ lawn k'o nawˬ hui awˬ ceˬ le le k'awꞈ la leh awˬ ceˬ ca k'awꞈ te la tuˬ ve, nawˬ hpaw e gaˇ ve shaˍ k'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi, chi pa taw taˇ hpaw e, nawˬ miˇ yaˇ awˬ chawˬ tehˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui gaˇ oˉ k'oˍ ca pui. Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ g'a k'ai k'o hk'a peuˬ g'a k'ai ve, miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve leh nyiˇ nyi shehˆ nyi yaꞈ k'aw g'a k'ai ve k'oˆ leh, Moˉseˍ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ chi te a, nawˬ chi ve teˇ ceuˬ te a, shinˉ nyi k'o mehˆ kaꞈ oˇ k'oˆ ve bon te ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ le ngaˬ yaˇ liꞈ heˆ awˬ e leh a yaꞈ piˇ a yuˬ ve a k'oˆ ve le ve laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ le. Ngaˬ yaˇ pa taw leh bon kanˉ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ miˇ ma pa taw leh chi teˇ pawˆ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ miˇ ma pa taw leh, ngaˬ yaˇ pa taw leh chi te maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh, miˇ yaˇ awˉ yehˬ k'a awˉ yehˬ k'a taˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ awˬ te gaˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˇ ma maˇ ha lehˬ leh laˬ ve le. Ngaˬ awˬ te gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'ai gaˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ma, oˇ teˇ yanˇ k'o ngaˬ yaˇ chi hk'e te leh, chi hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la maˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ uiˍ la ve ngaˬ hui maˇ g'a tuˬ, maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon miˇ yaˇ haꞈ te leh miˬguiˬ chi ngaˬ hui chi hk'e te g'awˬ tiˍ laˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le. Bon htoˇ liꞈ heˆ awˬ laˇ k'o, hpu caˆ vuiˬ pfuhˍ ve le. Hpu vuiˬ nehˉ piˇ ve yaˇ k'o, htoˇ g'a te jaˇ. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui ca heˆ htaˇ k'o hpu caˆ k'o hkaoˍ monˇ vuiˬ caˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ cawˬ le. Heˆ awˬ e kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Hk'e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai a paˆ le hk'e te hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, oˇ hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le. Bon htoˇ awˬ chi teˇ pawˆ le awˬ ve leh ngaˬ pa awˬ ngaˬ e oˬ le, oˇ ve shaiˍ lonˉ hk'aw awˬ chiˇ daꞈ ve awˬ mehˍ mehˍ ve caˇ tuˬ ve caˇ haˉ mehˍ hk'e oˬ laˬ ve. Awˬ lawn k'o shu kaꞈ chi hk'e te ve law. Hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te a k'oˆ ve le. Taˇ te k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ laˇ te te chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ taˇ ponˬ e piˇ k'oˆ ve, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leuˉ taˇ ponˬ e piˇ. Ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te. Chi hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui ve miˇ yaˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui g'awˬ tiˍ g'awˬ k'ai laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Te kuiˬ te cawˇ ve hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui te miˬguiˬ ve awˬ liˇ chaw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chaw maˇ g'a te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ bon ve awˬ liˇ chi maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ hui bon ca te gaˇ k'o ca te, nawˬ hui ceh awˬ pa ceh hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'ai, miˇ yaˇ chaw teh taˆ chi hk'e laˬ ve le. Hk'aˬ hk'e ca te hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ ve awˬ yawˇ hui hk'a peuˬ g'a k'ai ve aˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ca te maˇ heˆ law, miˇ yaˇ kaꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve law. Hk'e k'ai maˇ g'a te maˇ g'a ve hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ shu te chehˇ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te leh, bon liˇ shiˉ hk'a luˬ e ve, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ e ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. A yeˇ uiˍ ve le dawˇ nyi tuˬ ve peuˬ aˉ law k'o hk'e leh, awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, 24 awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi, oˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve G'uiˬsha a tuˬ te awˬ heˆ te ve gaˬ laˇ, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, chi hk'e naˉ naˉ taˇ te laˇ k'oˆ pehˇ G'uiˬsha geh bon ciˉ lawˬ haꞈ ciˉ poˬ laˇ hpehꞈ la chehˇ ve a tuˬ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ g'a fawˉ mehˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ law k'o k'ai te chehˇ maˇ heˆ. Miˇ yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai le. Awˬ miˇ ma kaꞈ shiˍ k'ai, yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai, nawˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'a peuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ awˬ hk'e leh chaw kaˬ lo teh aˉ taˇ sheˍ. Hk'e laˬ ve mehˍ le. Jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ chi chi hk'e k'oˆ tehꞈ tehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw e laˇ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, 24 a ca nyi nyi. Nawˬ hui ve to nuˇ to shaˆ, nawˬ hui ve cawˬ ve mawˇ jeˬ awˬ chaw teh aˉ taˇ sheˍ. Nawˬ hui awˬ to ceh k'ai g'a k'ai cawˇ law k'o hk'e leh awˬ miˇ ma kaꞈ shiˍ k'ai, yaˇ kaꞈ shiˍ k'ai lo yaꞈ hk'aˇ mawˇ jeˬ awˬ chaw teh k'oˆ ve, hk'a shu teˇ g'aˇ ca hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve. Ngaˬ hui yaꞈ nyi chi hk'e te mui a ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te mui a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ teˇ caˆ chi awˬ hk'e leh hpu guˉ piˍ a loꞈ e ve ce k'o, hpu guˉ piˍ k'oˆ ve chi shu htawˇ laˇ shu dawꞈ laˇ kaꞈ jawˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ teˇ caˆ k'oˆ ve chi hpu guˉ piˍ hk'aw loꞈ e ve ce. Hpu maˇ cawˬ k'o hkiˉ jaˇ ve a meh teˇ hkui hk'aˬ hk'e te tuˬ na shawˉ teˇ nyi hk'aˬ hk'e te tuˬ na hk'aˬ hk'e yaˇ caˇ tuˬ le na hpu hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ca g'a yehˇ tuˬ le na k'oˆ ve, uˉ nawˬ nehˆ caˆ awˬ hk'aw teˇ caˆ chi hk'a dehꞈ dehꞈ taˆ taˆ tehˬ le oˇ hk'e le ve dawˇ nyi chehˇ ve ce k'o ngaˬ hui maˇ chehˇ chaw yaˇ chi le. Hk'e k'o hk'e leh a chaw kaˬ lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ awˬ chaw teh leh awˬ to ceh k'ai k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ca hpehꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ca te g'a tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ciˇ loꞈ la maˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo ca tawˆ la puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ, miˬguiˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui taˇ g'awˬ tiˍ tcuh. Miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a hk'e le teˇ hkui teˇ yehˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ti ceh hpehꞈ ve le. Co co taiˍ taiˍ chehˇ maˇ g'a. Nawˬ hui ngaˬ hui nyi nyi paw sha jaˇ ve miˬguiˬ chi k'oˆ hk'aˬ ma ma cawˬ k'oˆ kaꞈ leh meuˇ k'o suh leh yawˇ hpu chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpuiˉ ve hk'e te tehꞈ leh shu teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui taˇ tawˍ tiˍ tcuh, taˇ g'awˬ tiˍ tcuh. Miˬguiˬ chi hk'e le ve a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ taˇ te. Ngaˬ hui a shaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te g'awˬ piˇ chehˇ ve, yawˇ ve canˇ paˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi hk'e te tawˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ chi maˇ na mehˍ. Awˬ, yoˬ laˇ Faˍlawˇ jawˇmawˇ aꞈ, hk'e law k'o ngaˬ hui ve awˉ k'aꞈ nuˇ chaw tehˉ shaˍ mehˍ laˇ. Hk'e ngaˬ hui ceh bon ca lawˬ e shaˍ nawˬ chi hk'e ceh te k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui miˇ yaˇ taˇ shiˍ k'ai k'oˆ ve laˇ. Faˍlawˇ jawˇmawˇ aꞈ hk'e k'o miˇ yaˇ chaw tehˉ shaˍ nawˬ hui ciˉ nyi a laˇ mehˍ, ngaˬ hui bon ca lawˬ e ve ceh te k'oˆ leh, Moˉseˍ chi chi hk'e maˇ te k'o maˇ hpehꞈ le. Vuiˇ kuiˬ taˇ k'ai maˇ hpehꞈ, shehˆ nyi yaꞈ k'aw g'a k'ai ve awˬ paˇ paˇ ceh te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ vuiˇ kuiˬ g'a k'ai ve ngaˬ hui te ve nawˬ hui chaw maˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ dawˇ cawˇ le. Nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ hui ceh k'ai maˇ hpehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aꞈ hk'a peuˬ g'a k'ai ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve a hk'e awˬ laˬ ve le. Maˇ heˆ k'o nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ tehꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ hk'a peuˬ g'a pfuhˇ k'ai ve k'oˆ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve a le. Moˉseˍ chi chi hk'e k'oˆ ve, maˇ nuˇ maˇ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ le. Jawˇmawˇ Faˍrawˇ k'oˆ laˇ ve a, nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o chi hk'e ceh te maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ha lehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ te chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'aꞈ te leh, suh caˍ naˍ caˍ maˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ te ve law k'o lehˬ, Moˉseˍ hk'e le G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ peuˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e jaw, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e jaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tcuhˉ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tcuhˉ. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a. miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw, awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Taˇ yawˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ yawˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a hto maˍ laˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hui hpeuˬ hpehˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve hk'e le nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw g'a awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ shaˍ bon naꞈ piˇ.